Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauwan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, api panunot mo ti mapan agkatulong ijay syudad ti Manila. Isumat lang nga makitangtangdan na tao dito'y away. No awan agpatangdan, awan masapulan insan. Sa bagay, uray siyaksa. Umayak mat, tapadasan ta ti agkatulong ijay syudad. Imbagkan ka tanapnapan ka idin ijay Manila. No kumamat sanak anasapa na ulila gapo iti aksidente. Ang mga no nakaadalak kumamat. Adayo tayo lang arudan na iti pagadalan. Awan pa'y pangalak iti aramatag nga agadal. Nag-abroad sa di nangalakan ka ijay Manila iti insan. When insan, iso anagawidak dito'y away tayo. Nalaklak ka ti trabaho ti katulong. Ngam ti makitangdan nga agtrabaho iti daga. Napudot ti agkainaran. Wan nga rod insan, iso nga agsubli aklangan ijay Manila. Sapay napintas ka na po daw ka, insan. Saan amadlaw ang nagkatulong ka? Imbaglakit din, tadapay kontak ko iti sigod agayem ko ijay Manila. Nga may sana ang samot ti kasapulan da. Sapay kumaata makabirok ta iti trabaho mo't dito'y syudad. Ada kanupay am-amo ti gayem ko nga agkasapulan. Ngam iti sabali abalay. May mayat ko man may sa abalay ti pagyanan ta, insan. Wen kumaa, ngam saan mat. Intapay iti imbaga ti gayem ko nga address. Mansyon ka no dayjay abalay. Ay, kaslaman kabuteng ko ti agyan iti mansyon. Isumat lang nga grigrigat tayo dyan away. Makigasang-gasat ta dito'y syudad ti Manila. Arman, apay analiday ka manan. Kanayon kalakas na. Awan serbim nga asawa. Kayat ko ti maaddaan iti anak ngam dinak may paayan. Ising-singasing kumat ngamin. Ang mga daptar ta iti ibilang tanga anak. Jak kayat ti saan ko adara apang ipatawidak to iti sanikwak. Uray kasano ti ayat ko ang maadaan iti anak. Awan mabalin ko, Arman. Mabwistak. Inutil ka ngamin. Awan pa'y ganas. Saan ka kumamot nga agpungtot? Ay ayatan ka launay. Ladingitak, nulupasak ako na ti doktor. Dahil tangarod ti paglidayak launay. Mano atawon nga inururay ko ti panagbalin ko nga ama. Ngam awan. Di nak mapabasol no ikagumaak ti maadaan iti anak. Anya ti kayat mo asawan? Damagam di tabagin. Apay ngamin alupasak. Ang mga nagsapol iti sabali ang makaipaay kan kuana iti anak. Saan ang mabalin? Hello, friend. O may kakadimot lang dito yung mansyon? Ada kami dito yung Ruarte Gate, gayam. Ay, kami kunam. May salaang matikas sa pulan da dito yung mansyon, gayam. Awan ka dito ang mong asabali apagyan ng tuy kadwa. Imbagamot kit diti gayam ko, nga agkasapulan ka no ti boss na iti yaya. Daytoy kadwa kon ati sumrag akasiyaya da gayam. Kat, inalayo, diya inchat ko kan ka akasapulan da. Dagiti papeles sa kasapulan. Wen, adda gayam. Nangala kami, takas tamat ti kasapulan dagiti babak na nga amo. Nasayat nga rod no kasta. Taibagak ka ni boss. Oh, apay ako mitkita kayo dito yung mansyon. Ay, gayam ko ni Christy, sir. Naibaga na nga agkasapulan ti boss na iti katulong. Katulong? Sika ti agaplay a katulong. Dua kami dito'y kadwak, sir. Aguray ka. Tawagak ni Christy iti intercom. Imbagak matkit di nga da kami dito'y Ruarte Gate. Sigurado pa umay day jayan. Kasta matimbaga na, sir. Adado ababay ang nakatakder iti Ruarte Gate mi.
Anya ti masapol da. Napintas da may sa. Anya ka ti masapol yo. Imbaga nga ni Kristi akatulong yo, nga agkasapulan kayo kano iti katulong, sir. Dahita kaduam ti sumrek akas katulong. Kwa, sir, dua kami kuma. Ngam kuna ni Kristi amay salang ti kasapulan yo. No kayat da kami adwa akit, may mayat manan, sir. Kaya't mo asawan? Agaplay ka kas katulong? Wan, sir, nagagatak no trabaho ti pagsasaritaan. Alaan ka akatulong ni ti mansyon. Ngam dahita kaduam, kat iti amigok ti pagtrabahuan na. Adayo ka di ti balay ti amigo yo, sir. O si Dag, jay dakkala balaya na pinturan iti poraw. Awagak, tamang ibaon iti mangsuko iti kadwam. Awagam ti amigam, ta umay na alaan ti agbalin ayaya ti anak na. No yaya da amiga ti maysa kadakwada. Ayan ti kunak akatulong. Anya tinagan mo? Ami, sir. Talaga ka di akatulong ka? Saan ka di amang limlimo akatulong ngam agtatakaw kagayam? Ha? Ato'y ti NBI clearance ko, madam. Sir, awan ti madi a record ko. No kasta, adda NBI clearance yo iti kadwam? Adda, sir. Imbaga nga ni Kristi akatulong yo, masapol nga adda NBI clearance. Isuan na nga la kami, sir. Nasayat. Umainton madamdama ti mangsukon iti kadwam. Tama pa ni di mansyon da. Kasta ka di, sir. Saan ka di mabalin adwa kami laangin dito'y mansyon yo? Ha? Sige. Gapukin ka, ala aklita kadwam. Niara ti makamu kada kayo, tadapenas ka na papanak. Sino kayo at talaga? Taapay nga inala na kayo adwa dito yung mansyon? Gayam ko nga min ni Kristi, ma'am. Isu tinakay baga nga kasapulan kayo iti katulong. Siyakmat ni Lisa, ma'am. Naggapo kami ije probinsya. Pudno ka di ti ibagbagayo naggapo kayo ije probinsya? Wenno, inala na kayo ti asawak iti club. Club? Ne, saan, ma'am? Sigod akatulong ak hindi dito'y Makati. No kasta, saan kayo nga agaam mo kan ni Arman? Sino nga Arman, ma'am? Danga, ti asawak. Sir, kunam kan kwa na, saan kat nga Arman? Ay, sorry, ma'am. Diyak namin amo tinagan ti asawa yo. Pudno day ta, ma'am. Saan ko nga min adinamdamag kini Kristi tinagan ti agbalin nga amo mi. Pudno ka di taga probinsya dagita? Saan ka di ababain ni Arman ti maysa kadakwada? Kagapgapo da yung probinsya, ma'am. Intid ko kadakwada ti address dito yung mansyon. No maduktalak nga agululbud ka, agsungbat ka kanyak. Iti probinsya, kun away, tinaggapuan da, ma'am. Sigud akatulong di agnagan iti ami, dito yung Makati. Nagawid iti away da, tanapanan iti abroad ti sigud nga employer na. Masiguradom asaan a babain ni Arman di agim pipintas. Agin pipintas? Di ka di napintas, nga agnagan iti ami, tidakdakamatin nyo, ma'am. Anya pa'y ngay, danga. Kasano kumababae na? Kat italaang nga agkita da, ma'am. Inalayo ka di katulong jay sir. Saan ko kumangalaan na kas katulong di maysa? Nagpakpakaas niya na pintas nga alaag kano ti katwana. No kasta, sir. Kapu iti day dyan na pintas, iso nga inalayo jay maysa, sir. Dahil tatipod no. Kaya't ko ngamin nga agtalina ed di na pintas iti mansyon. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir. Ala, santa na pagsaritaan ti may papaniti day tapanag. Intakit din iti opisina. At datamagtan dito yung parking lot ti opisina, sir. Ha? Diyak pa yung napuputan nga datagaya man dito eh. Ha? Da kayo mat, sir. Ambom ka di matla ang tagluto.
Depende no, anya ti may luto manang. Tulungan ka. Tapno maamuak dagiti luto asaan ko nga ammo. Jay kadwam, imbaon ko nga agdalos ijeruar. Ammo na kadimot lang tagdalos. Nalakalaang mati agdalos manang. Sana bali takadwa namat ni Christy. Siyak ti taltal kanda ditoy. Iso amasapol at tanangan nyo ti gunggunayo. Diyak kayak ti sinsinan at trabaho. Ika gumaan mi nga aramidan ti trabaho mi, manang. Nabayag ka ka din dito'y mansyon? Nasurok ang makatawon kun dito'y Kapin ano ka diti among tayo ni Manang Maya? Jakam mo. Ngam iso ti kabayagan ang katulong dito'y. Iso nga iso ti taltal kenda. Nasingpot ka di matkan ka? Narigat ti agsasaw. Ngam makitam tuwa no nasingpat no saan? Ha? Ay, sige, ituloy tan tagdalos. Ni Ami tinapili na akadwa na iti kusina. Amok nga ada kayat na amaamuan ka ni Ami. Kas kumaitian niya. Balasang kakadipay. Wan manang. Sika ngay. Balasang kakadipay. Wano, adan anak mo. Na, balasang akpay, loka. Sorry manang. Nabayag ka kadimatan iti daytoy a mansyon? Una, nabayaga kun ditoy. Kasta ka di manang. Mano ka di ti anak dagiti boss tayo? Awan anak da talupos ni madam. Dayta ti kanayon da pagapaan. Kanayon asidiren ni sir ni madam kapo iti dayta. Ha? Kaasi damat nga rod, no awan anak da. Anya ka diti dinamagkan ka ni Manang Maya. Ididwa kayo lang ang iti kusina. Dinamag na no balasang akpay. Idi dinamag ko no adda anak na. Kas lamasurun mat. Balasang kanupay. Ha? Balasang kadipay iti kas di nga edad na. Ipagarup ko no addan asawa kan anak na. Nadlaw ko nga adda istrikto na. Kan nalaing nga agibaon. Dinamag ko kin ni Christy. No nasayaat. Kat kunanamot amakitam tong kabayatan ti kaaddam dito'y kunana. Uray nagayam ko ni Christy babaan iti Facebook. Dakil at tama ti pagyamanak. Taiso tinang tulong kadataan nakastrek dito eh. Padatangamin a probinsyana. Amo na tirigat ti taga-probinsya nga umay agkatulong dito'y syudad. Dumngeg kay ti amin ngay bagak si Kamaya. Anya ka diday jay, sir. May sa kaniti kwarto a pagturugan agiti kabarbaro a katulong. Una, sir. Iti kwarto na isang rat para kadagiti katulong. Bilinom ni Ami. Ta iti bakante a kwarto iti asidag ti kwartom ti pagyanan na. Ha? Agsina da iti kwarto kin ni Lisa, Saan sir. ka nga agsaludsod? Basta tong palam ti ibagakken ka. Uwan, sir. Apay ka di asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan ni Ami. Inikkan ka kaniti karbangam nga agsaludsod. Ha? Tung palam ti imbagak. Ngam kaemem day tangiwat mo. No di mo kayat apapanawan ka diti mansyon. Nalawag? Uwan, sir. Wah, Jaske. Apay asaan asyak ti pagyanan na iti ibagbaga na kwarto. Alam ti gargarot mo, kat surutan nak iti kwarto apapanak. Ha? Apay ka di manang. Kay kayat ko dito'y kwartumi ka ni Lisa. Basta sumurot ka, no di mo kayat apagawiden ka iti nagkapuam. Aguray nga rod manang. Apay nga ta. Oh, apay anak ka matider ka pa'y laang dita. Agunay kan! Mabit lang manang. Inakalaan ti gargaret ko iti kwartumi ka ni Lisa. Apay nang dardaras ka anang ibagkat di tagargarit mo. Papanaw. Bilin ni Manang Maya ang mapanak kano iti kwarto nga isuro na kanyak. Taapay. Pag sinaan data ka di iti kwarto. Diyan mo. Ngamday ta ti kunana. Imbaga na akarte nga kano. Tadi na kaya ti agura iti mabayag. Ano niya?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday to'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tagaaway daami kan Lisa. Ngam na panday jay syudad, tapno agkatulong iti mansyon ni Armand. Iti may sangal daw, binilin ni Armand tinabayagan akatulong na, apag sinaan na ti kwarto daami kan Lisa. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pag sinaan da ta ka di ti kwarto, Diyak mo, ngamday tati ko nana. Imbaga na akarte nga kano, tadi na kayat ti aguray iti mabayag. apay. Umay ka, tasiputam no sa dino a kwarto ti pangipanan na kanyak. Sige, sumurot na. Ngam sa anak ngagpadlaw. Karte nga mga rod tama nga no agungat ni Manang Maya. Sige, magnakalaang tagyanak iti medyo adayong. Tapno saan anakan kadlaw. Apay ang nagbayag ka. Kunak akartingam. Pangipanam ka di kanyak, Manang. Iti nga rod kwartom. Dalusamday di a kwarto. Taiso ti pagyanam. Apay nga nga ialis nak ijay, Manang. Tapno adagyan ijay a kwarto Nagasat kakit di Tasi kalaang ti katulong asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan na. Asino ka kuma? Saan ko matapagayatan ti agyan iti sabali a kwarto, Manang? Ay awanan ti adupay asao. Aday ta ti kwarto. Aguray ka talukata. Wow! Nagpintas ka nagdakkala po raw a pusa. Sika ti mga sikaso di ta apusa. Dalusam matan day ti a kwarto. Tapagyanan nyo iti pusa. Iti daytoy a kwarto ti pag-iigyanan daytoy a pusa? Wan, pusa ni sir day ta. Ngam kagurgura ni ma'am. Ta allergy ngamin iti dut-dut ti pusa. Agangket numalangab na ti pusa. Sige, makaamu ka ditan. At dapay papana. Pimanawin ni Manang Maya. Kitaag man ti kwarton. Wow! Nagpintas a kwarto. Nalawa ti Katrina. Kan adda bukod na asiar kan banyo. Apay nga tanging panda ka dito Diyak mat maawatan. Ngam, aywanak ka no, dayta nag-cute a pusa. Sa bali ang klase ti pusa. Borboran, kan medyo kulot ti dut-dut na. Paborito ka no ni Sir Dayta. Ngam saan akayat ni Madam. Allergy ka no iti dut-dut ti pusa. Imbag pa'y day ta pusa. Napimpintas ti kwarto na. Ngam ti kwarto tayo akatulong. Mas daawak nga ron. Nalawa pa'y. Kaawatan ang napatpatig ti pusa dangam da tayo akatulong. Matulungan nga taday ta pusa ida. No adda pagkasapulan da iti padada a tao. Kaawatan ang napatpatig ti pet dangam da tayo. Sika tinapili da mga sikaso iti day ta pusa. Yaya ti pusa ti kayariga. Apay nga impayalis mo ti kwarto ti katulong? Saan mo apakibyangan ken pagaramidan iti dakas da di ababay? No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak. Balaagan ka. Nalipatam ka din aligal ti panagkasarta. Mabalin ko ti umapila iti korte. Padasam. Pagbabawyam no aramidam na ita. May saak ang mabigbigbig iti gimong. Idinto ta basura day dya ababae. Maaramat lang da di ababay. Tapno adama ko na nga anak ta. Duwata ang mairanod. Nawatam?
Tinak ka di isukat iti dayjay nga agim pipintas ngawan ammo na. Pagkungkunam kanyak, aramatek lang day a babae. Kaya't mo asawan. Aramatem lang. Dinak may payan iti anak. Sa maaramid ti rumbang. Kat di ka agaramid iti addang nga adda apang isinakin ka. Agyaman ka. Tad na reputasyon ko asal salimat metak iti gimong. Kaslasaan nakatulong di kabarbaro asimrak akatulong dito'y mansyon. Nasa umon. Jak idi pat siya nakatulong dayjay. Sayang. Takurang ngamin ti adal na. Ay, day tati kurang kan kwa na. Napintas. Ang awan nagadalan na. Katulong lang ti pagpatinggan na. Ay, sayang ti kinapintas na. Ang muray no kasta. Adda nadlaw ko kan ni boss. Ha? Anya tinadlaw mo? Kanayo na may kulkulan. Adda pa dyan na ibaga na. Asayang ka babae. Kunana. Ha? Sayang nga ta? Tasan ang nagadal? Kasta nga tangag paisaw. Iswa na ibaga na tikas jay. Babae. Kasao ka man. Siyak ka di, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao dito'y. Adda kayat ko amaamuan kan ka. Anya ka di dayjay, madam. Ayan, dagiti dadakkel mo. Ken, anya ti intorpos mo. Ubingak pa'y idi na ulila kaputan na aksidente dagiti dadakkel ko itilugan, madam. Anya nga rod ti nagpatinggaam. Ti adal ti kayat ko asawan. Diyak pa'y naturpos ti umuna atukad ti high school, madam. Sayang ka. Husto tay kunak nga agim pipintas ka. Takawaw ti ulom. Nangag ko tinagsaritaan nyo kin ni madam. Si kapay. Agampod no matimbagan. Sayang ka. Basol ko ka di tinagbanagak, manang. Uray kastoy ko laang. Adamat pusok ka masaktan. Amangan no ti ko naam kat nagasat ka. Tainyalis na kanibos itidakkel a kwarto. Saan ko atari gagayan tidakkel a kwarto? Ta saan ko matakukwa, manang? Kay kayat ko ija kwarto mi kanilisa. Oho, di ka man agin didi. Anya kat ta saan mo atari gagayanan tidakkel a kwarto. Pudno day tamanang. No kayat lakit din ni boss. Uray si kantiagyan iti day dya kwarto. Salbag. Rumbang ko mga min asyak ti pinagyan da ija kwarto. Ay, surun kon. Iremedium amay laok da ito itinuman ni Ami. Sakbay asumrek iti kwarto na inton rabi. Anya ka di dayta, sir. Apay nga ilaok ko dayta iti inuman na. Awanan ti addo asarudsod. Aramidem timbagak. Ay, uwan, sir. Ngam, mabalin ka di apati siya kat uminumat, sir. Kayat mumet ti marnekan amaturog. Apay, saan ka di makaturturog ni ame, sir? Tsak kayat ti kinalaing mong agdamag. Basta aramidem timbagak. Ngam duwa tala nga makaamoy ti detoy. Malawag. Sige, boss. Uwan, sir. Apay, apaturugan nyo ngay ni ame. Saan ka di mabalin asyaklangan, sir? Saan mong ambo ti lablabidem? Aramidem ti papaaramid ko da nga. Anya nga tati aramidan, tapaturugan na ni Ami. Imbaga ka din ni Ami kan kuana, asaan ang makaturog iti day a kwarto. Wah, sinalbag day nga Ami. Isukit din ti pinagyan day tinapimpintas a kwarto, saan kat asya. At daigam ni Ami apo ti titanong. Ipanansamot iti kwarto na. Si putak ti pangidiswan na. Tamapan ko ikan iti imbaga ni boss nga ikabil ko. Tulungan nakpay man dito, Yami. Ipan ko kumaigi kusina. Amangan numatinag ko. Mabitlaan. Idisok pa ito igam ko adanom. Ay, tiyayan.
Indiso na ti bote ti tanong. Inakargaan iti inted ni Sir Kartingag. At ita, nakarga ako na kulugag tapno mailaok. Pumanaw ako dito eh. Alaan na siguro, inton mapan ijay kwarto ngayon sangrat da para kan kwa na. Soron kon, siya kumati akin kwarto ijay. Nadagahang ti panawan. Makain-inumak pa ikit din. Uminumak man pa'y. Naibus ko na. Inakmanan kargaan tayo nagkuy di kwarto. Oh, apaya di ka paila umunag ijay kwartom. Inakmangala iti danom ko manang. Makainumak ngamin no kastoy anadagaang ti panawan. At dadanom ko ditoy, do abuti da itoy. Kayat mo, taitad ko kang katoy maysa. Ha? Nalukatan samat manang. Nailawan ko laang analukatan itay, ngam saan ko pa'y nga ininuman. O, kita mo, saan pa'y anak sayan? Agyaman manang. Sana ko na mapanijay kusina. Sige, mapana ko ni ti kwartok. Sige. Dang. Di na amo akinarga ak manen iti inted ni boss nga ikargak. Iso analukatan. Naikabil mo ka niti kunak nga ikabil mo. Wan, sir. Adda ka di aramidam, sir. Saan ka di ngay magak asaan ka ngagdamdamag? Inkakid din iti kwartom. Ay, uuwan, sir. Siripot man no anya ti aramidan ni boss. No jak agkamali. Duplicate ti tulbag ti kwarto ni Ami ti gam na. Anya nga tataramidan na. Sa anak amaturog, aging gaadi pumanaw ni Sir ti tarwar ti kwarto. Kumit kita kat iti ruangan ti kwarto ni Ami. Aldawon, ngumawan pa ni Ami. Adangatan napasamak kan kwa na? Unang paiso. Saan nga taamad maditirik nana? Madmaday wan now, nagragsak idirabe. Ha? Nagragsak? Anya ko mati pagragsakan na ngay manang. Jakman amukan kwa na. Apay nga rod adi mo larumwaran. Ay sinalbag kiday. At dagtrab-trabaho at damot agkulkulong iti kwarto na buisit. Ingkan sakitaan iti kwarto na manang. Ang mga numadmaditirik nana. Ay sige, syakman nga ron ti mapan mangkita. Aglablabos samot na at tao. Aldawan, ngam di mo larumwaran, ay makapasuron. Nalawagan. Ala, apay adyak nakapuot. Agoray ka. Apay kastoy ti mariknak. Kasla, nasakit ti pagbagik. Apay kastoy. Anya ka taday toy. Ami! Diyak mawatan. Ami! Madmadi ka ditirik nam. Apay adi ka rumwar. Mabitlaang. Umay ko ilo katiri daw. Umunag ka pa'y man, Lisa. Anya ka diti napasamak. Itaman pa'y. Diyak mo. Diyak maawatan ti bagik. Nasakit. Kasla. Diyak maibaga ti mariknak. Ayan ni Ami. Apay saan mo akadwa? Nasakit ka nung matibagbagay na. Saan ama kaid na? Ha? Mas daaw, no apay akas ti marikrik nana. Agpampambarlaang dayjay. Kayat na ti agkulong iti kwarto, iso akas jay. Saan manang? Uray lama kasangit itay. Saan anapambar ni Ami? Nasingpit ni Ami, manang Maya. Ngata, nasingpot ayamat. Mamati ka. Pudno ti bagbagak manang. Kang runaan na.
Saan na nga ugali ti manglukoy ti pada na tao? Isakit mo takabagyam kat nga ron. Masapol abantayam ni Ami tapno sana pumanaw di ti mansyon, Maya. Sir, anya ka di ti inaramid yu kenkwana. Tanasakit ka no ti bagbagina. Saan ka di nga imbagak adinak pagdamdamagan? Aramidam no nyaman ti imandar ko, nalawag. Minalawag, sir. Mas daawak lang amin, takunana ang nasakit ti bagbagina. Pumanaw ka man iti sangok. Diyak kaya ti panagsusumbat mo. Karatingam. Agawid ka din, sir. Papanawan nak. Danga ka talaga. Kasano ang maaramid mo ti imbagak no agawid ka? Aywan gayam anya, sir. Pumanaw ko na yung mangamin. No kayat mo nga daibilang mo nga anak. Masapol na paaywanam ni Ami ka ni Maya. Adda ka din inaramid mo iti dayjay nga awanan, Adal? Iso ti maaramat tapno maaddaan tayo ti anak. Masapol at ti mabangunan to ti ubing. Katsyak ti inana. Masapol lang. Kan saan arumbang nga maamuan na amay sa nga ignorante ti inana. Gabut ay ayaten ka unay. Ibilang ko apod no nga anak ko ti putot mo. Rumbang lang. Talupas kakit nga ron. Di nak maipaayan iti anak. Aklunak ti inaramid mo. Hanggang masiguradom ka di, ama ipaayan na ta ti babae iti anak. Masapol na pabantayam ang nalaing ti babae. Sana mabali na pumanaw di ti mansyon. Matungpal. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol na pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo, Arman. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinarigagayan ni Arman ang maadaan iti anak, babaan ka ni Ami. Plano na apapanawan, nulakid di maipamaysana, ti agbalinto nga anak daytoy. Kabigatan na, mas daaw launay ni Ami, tadda karkar na amarikrik na ang napasamak iti bagina, adi na maawatan. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Matungpal, Arman. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol a pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas mat? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo. Isungarod na pabantayam tapno makita ta no agsikog. No saan nga agsikog? Ulitak tinaramid ko kenkwana. Anya? Nasakit man teriginak, akas asawam. Kasapulan nga ikidamak. Tapno maaddaanak mat iti anak. Kat dinak isukat iti sabali. Rumbang lang, ta inutil kakit nga rod. Masapol nga damang tawid iti kinabaknang ko. Masapol nga gridam ka kanayon.
Saan mo nga palubos a pumanaw wenno rumwar dito mansyon ni Ami? Nalawag? Apay ka di, sir? Apay nga ugali at at tao ti agdamag no da ibilbilin ko kada kayo. Ah, Suswelduan kayo. Tapno aramiden nyo ti anyaman nga ibagak kada kayo. ay, wen, sir. Matungpal tibilin nyo. Sungsung batam kanyak no makapanaw ti babae iti mansyon. Kurang ti biyag mo pang supapak mo no makapanaw. Ah, ay, wen, sir. Bantayak ni napintas nga ami. Awan sabali nga agsungbat no makarwar no saan asika. Kasikakat nga rod ti gwardya dito gate. Nalawag? Nalawag, sir. Gayong, apay akanayon ka analiday. Wan nga rod, adda ka di parikot mo? Diyak amo. Ngam, kaslada madi ana pasamak kanyak. Ngam, imposible. Anya ti kayat masawan. Anya kumati-madi na pasamak kan ka. Diyak maawatan nga rod. Kaslaman, saan ko maibaga? Anya humaday taamadi, pasamak ako nam. Agdamagakman kan ka, manang. Adda ka diim mo nag-ija kwartok. Ay katjay pusa, akadwam ijay kwartom. Saan ka di, arumwar umunag da di apusa. Ibagamban ka ni Ami nga umay dito bibliotika, takasaritak. Anya ka di ti pagsaritaan nyo, sir. Nalipatam manen ababaunen ka dito mansyon? No aday patrabaho kan ka. Aramida man di ka nagdamag, nawatam. Ha? Ay uwan, sir, matungpal. Ita ka din. Saan mo man nadadailan tal daw ko si Kamaya? Kaya't mo ka di apagawiden kan? Ay sana, sir. Awanan ti kalapaw ko, tanabagyo. Awan pag-awidak, tanabayagak nga rod dito'y mansyon. Di nak nga rod-roden no kaya't mo pa tiyagyan iti mansyon. Ala, inkan iti bagbagak nga ramidam. Ay, sir, anya ka di itayan tembagayo. No mapunuanakin ka, pag-awiden ka talagan. Ni Ami! Ay, uwan kayam. Uwan, malagip kun, sir. O sige, innako. Pinaayabandak ka no, sir. Awan ka di ti marikritnam di tabagim? Ha? Ni, anya ti kayat yu asawen, sir. Lay, apa yan? Anyat mapaspasamakin kan? Sorry, sir. Mapanak pa ija lamabo. Diyak magustuhan ti bangbang loyo. Ha? Lay, di na ka no magustuhan ti bangbanglok. Oh, kasta tinabasak amay sa kanagiti sintomas ti aginaw. Adda aginaw akagura da ti angot ni bangbanglo. Oh, surutak man. Ami? Aginaw ka kadi? Aginaw ko na yu, sir. Kasano ko mga aginawak? Katawan matasawak. Agsublita iji bibliotika. Adda fesk mas kijay. Aramatem, no di mo kayat ti bangbanglok. Itatadatan dito bibliotika. Kaya't kang ipakita iti doktor no aginaw kan. Kasano ko mga aginawak? Katawan matasawak, sir. Basta mga alak ti doktor, ti pakita ka. No pudno ti atap ko nga aginaw ka. Masapol nga aywanan na ka ti doktor. Anda may sa abigat anariingak amadmadi tinariknak. Sinardagnak ka di iti kwarto nga ayan ko, sir. Masapol at taripatwan kayo iti inawam no pudno nga agdadagsan ka. Ngam saan ka nga agaramit iti anyaman nga iskandalo no di mo kaya't adakdakas ti mapasamak. Ada ka di pagbayad mo iti abogadom? Maawat ako na. No apayakas jay tinariknak, idi nariingak iti day jay abigat. Anyat ko nam amaawatam. Tinakaw yu ti dayaw ko. Iso nga atapan yung nga ginawa. Kasta ka di, sir. Saan ka nagsangit? Makapadakas kada kayo iti inawam no pudno ti atap ko. Apay ang kasta kitsuram.
Jak mailadawan. Tinakaw ni Sir Tidayaw ko, insan. Kasano ko matinakaw ni Sir Tidayaw mo ako ng insan? Malagip mo kadi, jay naladawak anariing iti may sabigat. Imbaga kajak may ladawan tinariknak. Anya tinapasamak iti day di arabi eh. Jak napuputan. Kanjak amo sinaragnak gayam ni Sir. Jak amo na niya tinaramid na kanyak. Kasano nga rod ana amam asinarrak na ka? Ipakita na kano iti doktor no aginawak. Ang sikugak ka di ajak nagayatan. Diyos ko, kasano daytan? Iso ka di nga impanda ka iti day di ang kwarto? A pinagsinada na iti kwarto? Nagkasang tigasat ko, insan. Ang sikugak ngawan ba't asawak? Simon, yun ay unay ko ken ka. Nga uray pa'y maliwayam tinadum at trabahom dito'y. Basta saan lakit niya makarwar ni Ami diti mansyon. Nawatam? At da ka di plano na pumanaw, sir? Basta tung palem timbagak. Saan kan nga gamag? Wen, sir, matungpal. Kas nakon, agsungbat ka kanyak no makalibas di babae. Awan lakit ti agaramid kan kwa na iti madi. Saan nga glibas, sir? Amom nga rod ti aday ti panunot na, aber? Amum ka di, no apay akanayon nga ibilin ni sir abantayak ni Ami. Tama nga no pumanaw. Jak mo't maawatan. Kaslaman na pataglaw na idadya babae. Pag kunaman na patag, babae na ka din ni Ami. Saan kong amaw? Nakuna na pa'y. Ang mga la iti doktor amang check-up kan mga sikaso kan kuana. Masakit ka di tinapintas sa babae? Agpadata as antang amaw. Driver ak, security guard ka mag. Nakayawan siguro ni boss kini Ami. Taapay apabantayan na tapno saan ka no apumanaw. Nalabi ta kasta. Kasanun no papanawon ni madam no madlaw na. Dayta ita ti parikot. Sigurado lakit di asaan nga umanugot ni ma'am nga da ka innagaw na kini sir. Anya nga'y tilaban ni Ami kan ni madam. Sino ti paawagam? Doktor, kunamsamat. Wan. Pa-examine ko ni Ami no pudno ti atap ko nga ginawan. Anya? Aginawan ti katulong. Mabalinsamot den apagawidan. Kasano pa'y amaalak ti ubing ng pagawidam? Duha kami kadi a babae iti biyag mo, Arman? Agyan diti mansyon bayat asaan pa'y anak-anak. Asikasuan ti family doktor tayo kan ti nurse. Ngam no makaanak. Papanawak ti babae. Makaamo ka. Ti ubing kinapatag kanyak. Saan kat adayjay akatulong? Pagan anok ti katulong? Kasanuan no ipapilit na nga alaan ti ubing. Padingal nga alak iti kwarta. Anya ko mati masakbayan ti ubing iti sidong dia katulong. Awagam ti family doctor. Taumay ditoy. Matungpal, ma'am. Adda ka di sa gubanit yo, madam. Nasalon atak a tao. Adala kayat ni Arman apen ken. Ala, tama panak ijay ayan ti telepono, madam. Kartingam, tada papanak. Ngam imbilin ni Arman akauman nyo tingiwat yo. No addaman makita yo dito'y mansyon. Anya ngay kumaday ta makita mi, madam. No anyaman ti mapaspasamak dito'y unag ti mansyon. Masapul asaan arumwar. Ibagam dayta, kadagiti kakaduam dito'y mansyon. Matungpal, madam. Kunam siguro anagasat ka, tanapintas a kwarto ti ayan mo. Saan ka di nga imbagak asan ko at tarigagayan day jay a kwarto manang? Anya nga ita, addadat-dat lag ang mapaspasama. Kasla damom kadagiti mapaspasamak manang. Pangaasim ko mamatay bagam. Agpada ta katulong. Agsinakit ta ko mamanang.
Anya ngay kumati pa kairanudakken ka. Apay, numaanod ka. Anya ngay ti pagkaputam. Ti ka dinaro ko pa kayo, wano tinatibkar. Sigurista ka matmanang. Saan mo nga isakit ti pada makatulong? Agsagana ka kitde. Tadda umay dito'y mansyon a doktor. Umay ka din timbaga ni Sir a doktor. Ay, sayang ka. Napintas kang agpaiso. Ngam awan mo't nagadalam. Ngam agpada talaang akatulong manang. Una, ngam nakaturposak iti high school. Sika ngay. Apay nga imay dito iti family Dr. Dabos. Asino ka diti masakit? Awan ti masakit. Ipakita dalaeng no pudno nga aginaw ni Ami. Anya? Aginaw ni napintas. Asino nga iti ama ti sikog na? Ay sus, anya timbaga kon. Ay ilipat mo. Nailaw anak laeng anang ibaga. Sige, ditakan. Ay, mabitlangan. Agsarsarita tapay. Awan ti rumbo nga pagsaritaan ta. Lipat mo timbaga, Simon. Manawan. Alam, no aginaw ni Ami. Saan nga taan ni boss ti ama ti inawan na? Iso adi na kayat aparwaran? Naunag ti pampanunutan mabalin amamuan. Dinamag ko itay kinimaya no asino ti masakit. Taim may ti family Dr. Dabos. Asino kano ti masakit? Awan ka naman ti masakit. Ngam imbaga na, nga ipakita da kano ni Ami no talaga nga aginaw. Aginaw di napintas a babae. Saan ka di nga imbaga na idi abalasang pay? Day tangarod man ti pampanunota kitay. Asino ti ama ti sikog na. Imbilin ni bus kanyak, asyak ti agsungbat no makarwar ni Ami dito'y mansyon. Ay, nilaang matbos ti lalaki di ta mansyon. Day tangarod ket. Saan mat arimrimwar ni Ami? Tapno makisinarak iti lalaki. Kumpirmado, aginaw ni Ami at dantun putot ko. Apay amasair teriknag. Gapo ka di tadyak maipaayan iti anak. Nagaramat iti sabali a babae. Nagsakit arik na. Apay adi ka matagtagari. Amam, naragsaka ko na taddanton anak ko. Kat numaka anak, mabalin mon apapanawan. Kat sikat ti mabangunan na nga ina. Talaga apapanawag. Tapno saan ka amailawan manen iti may sangawanan adal ataw. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta a kondisyon. Masapol nga ipatag kan ibilang mo apudpud no nga anak ti putot ko. Ta saan ka ket nga roda makaanak? Ikarik day ta Arman. Syakto ti mabangunan na nga ina. Ipatag kan ibilang kunto apudpud no nga anak ko. Anya ka diti napasamak ka. Taapay nga imay ti doktor diti mansyon. Gapot at tinakaw dati dayaw ko gayam. Di ka maawatan gayam. Ilawlawag mo man. Mabalin ka di mat matakaw ti dayaw. Diyak mo. No kasanuan na usardak asaan ko nga mo gayam. Anya ita ti aramidam. Napanunot ko ang pumanawak lang at dito'y mansyon gayam. Papanamon ngay. Narigat ti agbirok iti trabaho ditoy. Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakadkadlaw ti panagbaliw ti ganaygay ni Ami. Impakita nga rod ni Arman iti doktor. Kat kumpirmado nga ginaw daytoy. Binilin ni Arman ti security guard. Abantayan na ni Ami tapno saan ang makapanaw. Iti may sangal daw, adda na ibagan ni Ami iti gayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas na pauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ita ti aramidong gayam. Napanunot ko, apo manawak laangan dito'y mansyon gayam. Ngam, papanamon. Narigat tagbirok iti trabaho. Kan may sa, kasta ti kasasaad mo. Ang mga nuulitan manen ni Sir ti naramid na kanya. May salaang ti amok, no apay nga inaramid na day taken ka. Gapo iti ubing. Itata nagbaligi. Di na siguro ulitan nun Diyak ninamnama day tayo napasamak kanya. Ay, labi nga itak gayam. Nanggag ko nga imbaga ni Sir. Akanayon nga umay ti doktor. Kan adda nurse ang mga sikaso kan ka. Nasakit tirik na iti napasamak kanyak. Panangiruruman kanyak daytoy. Hoy, babae. Di mo gamdan ti pumanaw dito yung mansyon. No di mo kayat nga adaddakas ang mapasamak kan ka. Pagawidan dakla ko man, ma'am. Di mo ka dinaawatan ti imbagak. Saan ang mabalin a pumanaw ka ditoy? Saan ko nagayat ang tinapasamak kanyak, ma'am? Di na kumamat kagura. Saan ka nga agbidot ang mangibutaktak iti napasamak? No aramidam dayta, si kamot laeng ti mangiduron iti pakaisagmakam. Naawatam? Anya ka di ti aramidak, ma'am. Tapno agkin naawatan ta. Agyan ka dito'y aging ka iti aganak ka. Kalpasan ti panaganak mo. Mabalin monton ti pumanaw. Naawatam. Iso ka di at tinakaw na ti dayaw ko. Gapo iti ubing, ma'am. Tapno di mo mat ko na. Ikan kanto iti dakkel agatan. Sakbay a pumanaw ka. Nangag ko ti saritaan nyo kin ni ma'am. Nagkasat ka kitin, no ikan na ka iti dakkel agatan. No sika, kayat mo ka di abayadan dati dayaw mo. Ay na, praktikal ti tao itan. No siyak akit kayat ko, tapang rugyak, tapno sa anak nga agnanayo nakatulong. Agdumata iti panirigan manang. Diyak kayat atakawan tiya sino man ti dayaw ko. Ngam no siya, mayatak tapag negosyok ti itad da kanya. Angam saan ka mo ngamin anak kaadal, iso anak kurang kay ti amo. Awan connection ti adal iti dayaw. Tapno da kamatam ti kinaawan adal ko iti napasamak kanyak manang. Nakitak ni Ami iti ruwar ti mansyong. Masikugmat nga agpaiso. Ni nga ta sir ti ama ti sikog na. Nalhabit. Apay ko mapagtaktakan da ang mga la iti doktor amang taming. No saan anibos ti ama. Malas day ti abalasang. Simrak kas katulong. Ngam naaramat iti madi awagas. Ay, pagmadyan no maminsan ti agkatulong. No saan anasaya at ti panunot ti agbalin nga amo. Anya nga tati ko na ni ma'am. May papan iti day ta napasamak. Agpaliiw ta no anya ti sumaruno apasamak iti biag dagiti adda di tamansyon. Isumat lagayam asaan akayat ni boss a pumanaw ti babae tamasikog. Inaramat na ti balasang tapno maaddaan iti anak. Emilio, disnudo nga ta ti balasang wenno? No disnudo. Apay a pinabantayan da kan ka tapno saan a makarwar. Oh, Jack mamati a disnudo ni Ami. Takrilan ti tiyan mo, Ami. Dandani ka naganak. Nagsikugak. Babaan iti panang takaw yu iti dayaw ko, sir.
Kaya't kangit kan iti pangrugyam. Mabalin mo ti mapanagadal, apaman ama ka anak ka. Agadal? Saan ka di abakit akon nga aginroll iti high school? Adda maawagan iti alternative learning system. Sana masapol nga agenrol ka kas high school. Nangagkumatkit di daytan, sir. Mabalinda ka kan iti diploma. Nulakat na maipasam na iti eksamen. Sana masapol nga inaldaw ka amapan iti pagadalan. Panunutak dayta, sir. Makapadakas ka no ti danda ni agpas nga iti kanayon analiday, ken agpampanunot insan. Pampanunutak timbaga ni sir. May papan iti alternative learning system. Adda planom asumrek iti als amakunkuna? Saan ka nga agpaiso ang nag-eskwela iti high school? Tapno didak unay tagibasitan. May mayat sang agpaiso. Dakkel nga agpaiso ti maitulong ti als kadagiti saan ang nakaturpos iti high school. Masapul nga alag ti itad da kanyak na makapagpas ngayak. No man tinakaw da tinayaw ko. Siribak matida. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidem, insan? Dumtang to ti aldaw. Aday to'y nababang inrurumanda. Bumangon. Kat agsasango kami. Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aganakak siguron. Aganakan? Ay, aguri tamapanag iti ayan ti telepono. Awaga ki doktor. Kastamot ni sir. Nagsakitan na talaga. Ay, Diyos ko. Di na ko mabaybayan. Kukwada itatigundaway. Tawa na anak pa itigaway. Ngim ikarik. Saan ang ngagtalinaad akas itim pagarup na. Oh, apay ang nagalas tapos turam. Nagalas tit suram. Nagalas pa'y talibim. Aputan ti may sa nga imam tatyan mo. Idinto tati may sa kaday tapatong mo. Aday wanak pa'y manang. Saan ka makatulong itinasakit amarikrik-nak? Aganak ka, kasta ka di? Ay, sumalagayam ang nagdardaras ni Kristianapan ijay ayan ti telepono. Nagsakit matgayam ti aganak. Ay, Diyos ko, tulungan na. Ay, day takot aganak nga awan asawa na. Ay, kaya't kumot man ti maadaan iti anak. Ang makiasawa akpay nga umuna, Barang adamayat na mga asawa kan kamanang. Panagkunakat awan, mayat kan ka. Na. Ay, sinalbag ka. Agpaspasikal ka lang arudan. Ibagampay laang matikasta. Ang pudno mo kiday. Ay, adapi nga tamayat nga agpaiso kanyak. Bumakita mga minon. Armand's office, hello? Who's on the line, please? Paumayan ti doktor dito yung mansyon, sir. Aganak samot ta ni Ami. Aganakan? Sige, umayak dita. Masapula sakti mo na ang makakita iti putot ko. Awaga kadimat ni ma'am, sir. Saanan? Tiners langan ti awagam, tamapanda dita mansyon. Sana bale, ta kumpleton tinaisagana nga aramatan ti doktor ken nurse dita. Eh, saan ko nga rutin nga awagan ni ma'am? Wan, ket kumusta ni Ami? Eh, tumakder at umugaw sir. Di na mo na niya ti aputan na. Ti tiyan na wano ti patong na. Alang arudan to umayakon. Bye! Apay nga awan ka diti parking lot. Kartingam, ta emergency ti papananta. Adda pa lang dito ibanyo iti asidek ti parking lot, sir. Ta gumidgidan pa neta. Umay kakidin, darsam. Mabitlangan, sir. Malbalbasan. Inton kon, inmaneho kon tilugan, tapanawan ka ditan. Ay, si kamat, sir. Sa dino nga emergency ti papananta. Addo pala sa lutsod. Kartingam kiti, makagara na klauna yan. Sige, sir. Umayan. Darsam, bye! Ayandan, Adadan iti kwarto nga impasagana yu apaganakan ni Ami, sir. nakaanak mo tan? Saan ko nga amo, sir? Kayo kita na. Saan pa siguro anak-anak? Tawan mo't mangag nga ibit ti malataga.
Itayak pa'y nga da dito ruwar. Ngam awan mo't nangag ko ang nagsangit, sir. Umunag ako. Ang mga nung sektor urayan na. Sige, exam na idag. Ako na medyo may. Nagrigatan. Marigata. Rimuaran ti baby. At ang putot ko. Sumagmamanon nga aldaw, manipod na ganak ka. Mabalin mo ti pumanaw dito mansyon. Adday ta ti kwarta nga aramatam. Mamalin ka diya saklutag pa iti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikasukan ko, ana. Manipod na ipas ngay. Laglagi pam nga awan anak mo. Lipatamon anaganak ka dito mansyon. Saan ko mamatakas ta, ma'am? Uray iti mauudi agundaway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka kadi makauawat, ha? Kaya't mo tayaramidan ka iti basol? Alam kit diti itod ko. Kat pumanaw kayon ka ni Lisa akadwam nga imay ditoy. Saan ko mga alahan ti kwarta? Ngamday to'y akwarta ti aramatak. Tapno makitak tumanan ti anak ko. Anya pa lang ti itantanamitin mo. Agrobwat kayon. Tapumanaw kayon dito mansyon. Dakkel day ta agatad. Akasukat ti kunkunam at tinakaw da. Adayaw mo. Itatadatan dito ruwar ti mansyon. Papanantaitan insan. Mangkita tayo iti kasit gan a boarding house. Agyan tapay. Aging ga pumigsaak. Anya ka diti planom apaman ama kapapigsa ka. Medyo daktul ti intad na kanyak agatad. Agan alak. Aging ga makaturpusak. Kabailam nga ta insan. Ikagumaak. Uray tinakaw na tinayaw ko. San alapad tapno umasinso akmat. Uray anya tar aramidom. Saan mo amaartapan ti adal kan kinabak nang da? Uray san abak ng titao. No adda-adal na ako nada. Ikagumak ti makaadal. Tapno agkita kami matlaang iti anak ko. Tawon pa'y ati bilangam. Sakbay ama pasamak dayta. Awan kasi ti sigod to security guard tayo ani Simon. Apay payla akailalaam day jay. Kat aggabaw matan, talaklakayanan. Iso nga rod a pinagawid ko. Kumusta mo't ni Diyos ng anak ta? Kas iti sigod, napanda nagpasyar kadagiti gagayem na. Ni Emilio tinang maneho iti lugan na. Maragsaka na, tanalay nga di pakadalan ti anak ta. Wen, kat dinan tumaamuan, asaan na siya ti pudno nga inana. Talaga asaan na amaamuan. Tanabilin na itindo akatulong. Adi dagam din ti agsao, no kay ilalaan da ti biyagda. Itay pa'y adagi ti librom ti sangsangwom insan. Maturog kamutan tapno makainana ka. Masapul anay ti baligik. Dakkelan ti anak ko nga inagaw dayjay nga ara. Kasano nga iyam amom to ti bagim kan kwa na? Patyan na kangatan? Masapul asaan amasaktan ti anak ko. Ikagumak ti agbaligi. Sakbay nga ipakaamok ti bagbagik kan kwa na. Jay, may pagpanakkalnak. Anya ti kayat masangon insan. Jay di nak ibain nga inana.
Ti ammo nakat na nga to ti saad ti ina na iti bangko. Ngam saan namat nga ammo, asaan nga iso ti pudno nga inana. Adda amak ko iti planong insan. Saan nga ammo dagiti amo ta? Nga ammok ti mapaspasamak iti balayda. Babaan ka ni Christy. Insan, amangan met no addadakas ang mapasamak ni Christy no maduktalan da. Inton natalgad to tinigosyok. Alaag ni Christy. Tayo tinigosyok nga agtrabaho. Sakbay nga isayang kat ko ti plano. Hello, apay imawag ka. Andada pa dito yung mansyon. Kasta ka di. Saan ka di nga da trabaho da ita? Nakalive ni ma'am. Taada ka no importante ng aramidan na ita. Asino ti kasarsaritam? Tauray siya kat nadakamat mo pa eh. Kitahak man ti cellphone mo? Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no? Imbagak ang naglive kayo. Iso nga awan kayo iti opisina yaw. Asino kumati umawag amang damag kanyak? Tatipay cellphone mo ti aramatan na. Ha? Yag mo ti cellphone mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sumkad man tirik na ni Ami ang mga iti dakkel agatad, nga inted ni Ara, tapno pumanaw. Napanunot na ang maaramat na ti kwarta, tapno agkita dantong agina iti masakbayan. Nagadal nga rod ni Ami, kat nagtuloy pa iti kolehyo. Iti mansyon, dakkelan ni Josh nga anak na. Iti may sangal daw, inawagan ni Ami ni Christy, kat nangag ni Ara ti saritaan da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw, dito'y drama tayo, di masakbayan. Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no. Imbagak mat ang naglive kayo. Iso nga awan kayo iti opisina yo. Asino kumati umawag amang damag kanyak? Katipay cellphone mo ti aramatan na. Yag mo ti cellphone mo. Ha? Idilit ko tinagan ni Ami. May kaman ni Ara. Darasam. Di tapay nalpas, Christy. Sublian kanto. Itchat ko adagos ni Ami. Kalpasan na, idilit ko tinagan na. Sana bali, tamatanda anak mo ti contact number na. Oy, saan nga oras ti pa nagsilpong? Ingkakit din agdalos ije baba. Uwin manang. Laag-laang ti sagad kandaspan. Kartingam, taumay mo pa'y gayam isagana ti lamisaan. Tamangan pa'y ni Sir Jos, sakbay apumanaw. Nakaluto ka din, manang. Imbagak ay amapan mo isagana, no jak pa'y nakalutaw. Ay, mapanak nga ron ije kusina. Sakbay ang mapanak ije baba, manang. Sige, tanda pa'y papanak ko na ni ma'am. Makaamukan dito. Good morning, Auntie Christy. Umay ka, takaduan na kamangan. Ay, saan ang mabalin? No makita dagiti dadakkel mo akasango da kaamangan, ay agungot da. Apay nga minakasday da, Auntie. No awan kayo akatulong mi. Asino nga itagserbi kada kami? Imbagkat kan ka. Taas si deglata tirik nam kada kami akatulong. Day tamot ti imbaga ti maestrak iti pagadalan, Auntie. Agsipaw taday tatirumbang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Taulaang ti mga aramid, nga ada nangat nga to, kan nabababa. Auntie, napatag kayo kanyak. No awan kayo, awan mati mga sikaso kada kami.
Kasta tinasaya at a Kristiyano. Saan ka amang tagibasit iti tao, amarikrigat, kan awanan iti adal. Dandani ka na genrol iti kolehiyo, anak. Anya ka di akurso ti kayat mga alaen. Mayat kayo kadi? No sumrekak iti seminaryo, papa? Seminaryo. Pangasim, anak. Uray anya kumakurso, basta saan ka ngagpadi. Diyo kadi kayat ngagserbiak iti Diyos, papa? Mabalin mo lat tati agserbi ti Diyos ako nam, nga uray saan ka ngagpadi. Pangasim, agmay saka nga anak. Apay kadi akas lamaamak kayo ngagpadi ak, papa? Inka gumaak ti maaddaan iti anak. Tapno adda mangimanihar ka dagiti negosyo. Apay asaan ani mama? Sabali ti linya ni mamam. Sabali mo ti pagisman na. Di na amo ti mangimanihar iti kas iti negosyo. Naduras kan insan, di mo ka di pa'y irugi ti planom. Inrugi kon insan. Oh, kitaam ti impasa kanyak ni Kristi aladawan ti anak ko ani Josh. Kitaag man day taladawan na dita cellphone mo, insan. Oh, adoy. Oh, anya ti makunam may papan iti ladawan na insan. Madlaw adakkel ti immalaan na ken ka, insan. Kaingingas mo. Pinilik ti ladawan nga kakaingas kami. In-forward ko kankwana. Imbaga, nga addan to pa nagkita mi. Sa dino ti pagkitaan nyo, insan. Iti class a restaurant ko. Ijay ko nga ibaga ti amin pasamak kanyak. Anyan to nga tati mapasamak. Numadanon day ta apagteng. Josh, anya ka di day taming-mingmingam iti cellphone mo. Kadagiti amin a friends ko iti Facebook. Daytoy tinaisal sa lumina, anti. Kitaag man. Ni Ami. Am-amo yun ni Ami, anti? Friend ko mat iti Facebook. Ada ka di baganakan ka? Kunana nga addan to kano pa nagkita mi. Adda kano napatag nga ibaga na kanyak. Awan ka di ti madlaw mo iti ladawan. Pagabayam ti ladawan nyo adwa, kat mingmingam. Sige man nga rod, anti. Pagabayak. Aday ta. Nagabay dan. Ha? Agkaing ingas kami? Sino ka di na ito babae, anti? Saan ka di nga imbagana? Nga agkita kayo? When? Kadagiti amin agagayim ko iti Facebook. Apay ana idumduma daytoy. Anti, kayat ko makita daytoy a babae. Papanam ka di, iho. Iti ka di manen ayan, dagiti gagayim mo? Adda meeting mi iti opisina, mama. Daytoy kat may papan iti negosyo. Manipod si kanti mangiman manihar iti negosyo ni Papam. Saan una yun arumrumwar ni Papam? Uray da kayo mat, mama. Saan kayo unay arumrumwar? Manipod nag-retire kayon iti trabaho yo? Nag-early retirement tak namin. Tapno enjoyak mat ati biyag ko. When, mama? Saan kayo mat nga grigrigat? Tapno nagtrabaho kayo pa eh? Pudno tako nam, iho. Sa anak mat nga agrigrigat, akas kadagiti dadduma. Adda aminan kanyak. Sir, adda ka din ma'am. Kanayon ngamin nga adda ka chat mo. Isuti kanayon mo akitain. Adda ngamin kachat ko. Ngam saan ko nga arman, tata. Imbaga na nga awagak kano iti mami. Napintas a babae. Kasta ka day, sir. Alwadan nyo Tamangan no agbalaw kayo kahit sugar mami gayam. Sika talaga, tata.
Ay nga maguray ka. Kunahan nagayam a single pay ka no? Ay, kunakon ka. Adda nga ta mabalin na day ta babae, no? Manager owner ka no iti may sa restaurant, tata. Saan la may sa restaurant? Saan nga rod aman ang gundaway no kasta? No manager kan owner, kaawatan nga addamat mabalin na. Ngam ti pagsidawak, apay ana asidag tarik na ken kwa na. Kaslaman paset ti pamilyak. Adamadlaw ko ka ni Josh nga anak na. Naasidag ka dagiti katulong. Nabayagan na nadlaw ko reta. Gapong nga taa, pasigod akatulong ti inana. Ayan nga tamot tanday di at tao. Adda siguro ni ti probinsyada. Nalabit, adan bukod na pamilya. No apay mat analagip ko day jay amamirmiraot. Oray adan pamilya na, tinapatag. Naipaayan na tayo ti anak. Inikakmet iti dakkel agatad. Akas kasukat ti panangisikog na iti anak ta. Wan matkat di. Ang naku na madandani di na kayat idi nga ibati ti ubing. Wen, binutbutan ko. Imbagak ayaramidak iti basol na. Isapin manaw, taawanan gaway amang ni Ruper iti kalintagan na. Wen nga rod Dayta ti pagdaksan ti mamirmiraot. Kan awan pa'y nagadalan na. Di na maikalintagan anaimbag ti bagina. Nakasagana ka din ang makipagkita iti anak mo, Insan? Wan insan. Insaganak tinaka-record asaritan mi kan ni Ara. Idi pinapanaw dak ija mansyon da. Imbag man ta napanunot mo nga in record. Amok ngamin akasapulak to day jay asaritaan mi. Di na amo nga adda cellphone ko iti bulsak. In record ko. Dakkel nga agpayso nga ebidensya dayta. No kas pangarigan agdarong ka. No lakit di bigbigan nak ti anak ko. Sana kun nga agdarom. Kunamot ni Christy nga impatagda ti anak ko. Imbilang kano ni Ara, kaspod no nga anak da. Sa bagay, ti panang takaw da iti dayaw mo, kat saanen ang maisubli. Hello, Mami. Kumusta kayon? Hello, anak. Makaumay ka kadi dito'y amis restaurant iti asidag ti plaza. Kayat siya asawen. Adda kayo dita restaurant yo, Mami? Uwan, anak. Panawin ng tapno agkita ta. Kasangay ko ngamin ita. Kat sikat ikang ronaan abisita. Sige, Mami. Umayak. Awisak ti driver ko ta umay kamin. Sige, anak. Urayan ka iti na sa uwa restaurant. Taimbag akon. Sikat ikang ronaan abisita. Di kagdanag, Mami. Umayakon. Imbag taimay ka, anak. Mabalin ka di nga arakupan ka, anak. Nagirot matan ti arakop mo, Mami? Mapantay jay VIP room daytoy a restaurant, anak. Adda pa'y gayam VIP room dito a restaurant, Mami. Talagang nga ingagarak ngayon paaramid daytoy. Para iti pa nagkita ta. Umay kan, anak. Napatag-unay ti pagsaritaan ka. Ada ijay ti kasinsin ko ani Lisa. Agur-uray ijay. Agtugaw ka, anak. Mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Ado ti naka-uniforme a servidora. Ngamda kayo pa lang ti mangisagana, Mami? Naragrag sakak. No siyak amis mo ti mangisagana iti makan apara iti napatag nga anak ko. Jak pa'y narik na ti kastaki ni Mama. Katulong amin ti mga ramid kadagita. Ngam no siyak ti kabalay mo. Siyak amin ti mga ramid. Tasigod ako nakatulong. Sigud akatulong kayo, Mami? Uwan, anak. Katulong hak. Ngam ka gumaak ti limong aw. Tapno dinak ibain ti anak ko. Adda anak yo, Mami? Sa dino ti ayan na?
Awan kanumat ni Josh ija opisina. Dayta timbagat ti sekretary na, idi inawagak. Adda siguro na panan na. Ape ka di. Diyak manam mo. Kalahat nga iso tinapanunot ko. Iso nga inawagak. Ngam awan kanumat ijay. Mas naawak man. Sigod kat ibaga na nga adda papanan na. Ngam itaman pa'y. Kasla adda karkar na nga agparparik na kanyak. At diyak mat maawatan. Dahita siguro kinalaing mo nga ang kape. Iso nagbalin ka na nervyosa. Sakbay ama amon ti may sa apalimad. Aday pangagkukan ka. Anabayagan anak record anak. Palimet, kunayo, mami. Tapno maawatam ti amin. Iplake tinabayagan asal sa limat-matak a record. Mabitlaan. Sumagmamanon nga aldaw manipod na ganak ka. Mabalin mon ti pumanaw dito mansion. Oh, dayta ti kwarta nga aramatam. Mabalin ka di asak lutat pa'y ti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikaso kan kuana. Manipod na ipas ngay. Laglagi pam nga awan ti anak mo. Lipato mon anaganak ka dito mansion. Saan ko mamatakas na, ma'am? Oray iti maudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka di makauawat. Kaya't mo tayaramidan ka iti bason? Alam kit di dayta. Kat pumanaw kayon kan ni Lisa akadwam nga imay ditoy. Mami, kasla boses ni Mama ti maysa. Wan anak. Katsyak ti papapanawan na. Awan gaway ko. Kapilitan na pimanawak. Ngam sa anak anaawanan itinamnama nga agkita tapay. Anak ko. Maawata kon ti amin, Mami. Isumot lagayam nga asidagtirik na kan ka. Tas si kagayam ti pudpudno nga inak. Agyam anak. Tanatong palmatlaang titarigagay kong agkita tapay. Anak. Diyak amo no anya ita ti mariknak, Mami. Kakaasi kayo mat itidaydi agon daway. Idi pinapanaw da kayo nga awan gaway yo. Anya ka di ti planom ita. Tanaamuam ti pudno a kinataom. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauwan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o ita alawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman anak. Tanatong palmatlaang titarigagay kong agkita tapay anak. Diyak amo no anya ti mariknak ita, Mami. Kakaasi kayo mat gayam itidaydi agon daway. Anya ka di ti planom. Itatanaamwam ti pudno a kinataom. Diyak pa'y amo, Mami. Agyamanak, tanapudno kayo a tao. Saan kayo ang nagilimot kanyak? Diyak kayat ti gulo anak ko. Umanayan dyan na amwam ti pudno. Kan bigbigan na kas inam. Agyamanak iti kinasingpet kan anos yu, Mami. Inturedyo ti iliw yu iti naunday a panawan.
Napunasan tinalaos nga iliw ko, anak ko. Sapay ko ma, takanayon ka dito'y ayan ko. Ikarik, mami. Kanayunak ti umay dito eh. Naragsak kan samot iti panagkita yu iti anak mo, insan. Launa insan. Intad ko pa'y kankwa na ti kopya ti naka-record asaritaan mi kan ni Ara. Madlaw anasingpot ti anak mo. Pudno tinaibaga ni Christy anasingpot kano ti anak mo. Iso asaan kon nga inala dito'y ayanta ni Christy. Tapno adda pa nakamatak ijamansyon. Anya nga ta ti aramidan ita ni Diyos. Taamunan asaan ani Ma'am Ara ti pudno nga inana. Saan ko na dinamag dayta? Tinapatag kanyak, kat binigbig nakapudpud no nga inana. Insan, nagunod mo matlaangan tinabayagan at tartarigagayam. Pagyaman ak unay ti apo, tapinatgan na tinabayagan adawat ko. Mama, Papa, kaya't kayo ang makasarita. Anya ka diti pagsaritaan tayo, iho. No anyaman dayta, ibagam laeng, iho. Kasla napataglaunay. Itala nga mapasamak na ito'y dito'y mansyon. Anya ka di dayta. Napatig-unay na ito'y para kanyak, Papa. Anya ka di dayta, iho. Ibagam laeng, tadungag kami kan ni papam. Kaya't ko ti mangangay itidakkel a selebrasyon dito'y mansyon. Anya ka di a selebrasyon, iho. Para itinabaliga ang negosyo tayo, Papa. Mama. Kat imbitarak amin agagayem ko. Kan dagiti napatag itibiyag ko. Agraman ang dagiti kakadwak iti negosyo. Awan pa'y nga agpayso tinaangay aparte dito mansyon. Itala nga kidawa kada kayo, Papa. Mama. Sapay la kumatapat gandak. Ado ka day, ti maawis iti nasao aparte, Sir Diyos. Wenana. Kang runaan dagiti napatag itibiyag ko. Dagiti gagayam. Kan partners ko iti negosyo. Dakkel nga rod a selebrasyon ano kasta. Lakit di anana. Umay ti kapatgan itibiyag ko. At dagaya mo napatag itibiyag mo, sir. Da kayo, nana. Awan ka diti napatag itibiyag yo? Ay kwa. Awahan, sir. Awan ka di kakabagyan yo? Adamot. Adamot nga minon bukod da a pamilya. Adda nga tayam amo ni Sir a girlfriend na, ma'am. Kasta nga tangag paiso? Kunana ayam-am mo na kano tinapatag itibiyak na. Adda ka di amuyo akaayan-ayat na, ma'am. Diyaka mo, tasaan ko abang bantayan akanayon ti anak ko. Imbaga ngamin ni Sir Diyos, nga dayam amo na anapatag itibiyag na, ma'am. Nalabit nga adda nga agpaiso yam-am mo na. Barumat nga minan ti anak ko. Iti saan nga agbayag, adanton apo ko yu dito yung mansyon. Nagsaya atan, no addanton ubing dito mansyon? Umadun to ti Puliyo dito yung mansyon, babaan ka ni Sir Josh, ma'am. Malagip ko. Idi awan pa ni Josh iti biyag mi. Kanayon kami nga agriri kan ni Arman. Hello, anak. Nakaawag ka man. Hello, Mami. Umayak mangal daw dita. Tada na patagapagsaritaan tayo. Sige, tagluto ak iti paboritom amakan kan dessert. Urayan ka nga rod dito'y restaurant. Dahil tati kay kayat ko kada kayo, Mami. Ta kayo na mismo ti agluto. Saan nyo nga ipaluto iti sabali? Pakaragsakak launay ti agsirbikan ka, anak ko. Kasta ti panangipatag ko, anay paidam kanyak, iti naunday a panawan. Mariknak mo dayta, Mami. Idi peladamo ang nagamam mo tayo. Baban iti social media. Asidagan tiriknak kada kayo. Alang arod, urayan ka dito'y restaurant.
Pudno nga tati atap ti katulong. Nga addayam amo ni Josh a girlfriend na. Girlfriend ko nam? Posible na ita. Tapaya tarigagayan na ti mga nga iti party di ti mansyon. Maaddaan ta iti apo ko no agpaisong manday ta. Nabayag at tinarigagayak ti kaanda ti ubing di ti mansyon. Imaglakit di ta sa anak-anak paay. Nagmayat kat ngatan no maaddaan tayo iti ubing diti mansyon. Ubing ti mang paragsak iti may sa pagtaangan. Naawan ubing, kasla ubaw ti may sa pagtaangan. Wen nga rod, sana kompleto nga agpahiso ti pagtaangan no awan ti ubing. Ti anak ti mang kumpleto iti makuna a pamilya. Anya ka diti imbagam na patagapagsaritaan ta, anak. Adda ang ayak aparte iti mansyon, mami. Ado ti umay asa nga ilik. Ket da kayo ti kang runaan asa nga ilik. Tayam ammo kayo kadagiti tattao. Ada kayo ti biological mother ko. Maramid mo dayta, anak. Apay kit dinasaan, mami. Masigurado, asan nga umanugot da papakan mamam. Imanugot da mangangayak iti party. Ngam saan ko nga imbaga, ada kayo ti kapatgan asa nga ilik, mami. Manugot da nga da maangay aparti, anak. Wan, mami. Imbaga kadakwada, nga dayam amok anapatag iti biyag ko. No kasta, di da mo asyak ti dakda kamatam. Saan, mami? Atapan nga rod ni Nana Maya, nga dan kaayan ayat ko, ket iso ti amok. Sige, anak. Panawan mo tan. Tapno agkikita kami kada papakan mamam. No ado ti umay asa nga ili ni Josh, masapul sa anak apa atiyo. Masapul anapintasak tumat iti dayta nga aldaw. Un amam, da kayo pa'y laeng ti kapintasan. Uray ti kawes. Talaga? Oh, anak kon samot ti makagapo. No apay nga adda maangay a party. Nagkasat ni Diyos. Tada kayo tinagbalin nga inana, ma'am. Pagkunaamat, Maya. Agsipod ta napintas kayo. Baknang kandi adal. Saan akatulong kan awanan adal akas kini. Saan mon nga ituloy, Maya? Diyak kaya tamang gantinagan day jay anabayagan anagpukaw. Apay nga ta nalagip ko pa'y day siya babae. Ay, sorry, ma'am. Hello, Christy. Anya ti madamag dita? Isaganaan ka ni Ma'am Ara ti aldaw apan nakaangay ti party ni Sir Josh. Anya kano ti isagana na gayam. Masapol nga iso kano ti kapintasan ti rupa. Ken lang ah. Ay, ore agpapintas, tabaketen. Di na ka maatiw no pintas ti pagsasaritaan. Sa anak a makikumpetensya iti kinapintas. Tinapatag, ket binigbignak ni Josh kas inana. Oray anyamot kit di aramiden ni Ma'am Ara. Napimpintas ka lang tagayam. Adamot ten adal mo, ken bak nang kamutan. Masapol nga agtali na edaklata na pakumbaba. Taday tati kayat ti apo. Kastoy ti aramiden tayo to inton madanon ti party, mami. Anya ka di ti plano, anak? Saan kayo pa amapan iti mansyon? Urayin dak, tao may da kayo sukunin. Mayat day ta planom. Tapno adda kadwak asumungad ijay. Kabayatan nga agur-uray dagiti tattao iti mansyon. Addan to mangibaga, nga urayin dak dagiti tattao, akadwak tinapatag iti biyag ko. Kat, inton makadanon ta ijay. Yamam mo kayong tumatan ka dagiti tattao, ada kayo ti pudpud no nga inak. Saan nga ta masaktan to tirik na ni mamam? Apay ko maamasaktan ni mama. Kat mamakmat lata. Saan kumat nga ikatan ti karbangan na kas mamak. Adon ti tattao dito'y mansyon apakaangayan ti parte. Uray bumaket ni Ma'am Ara, madlaw latamot ang napintas. Ngam sabali mo ti kinagwapo ni Sir Josh. Saan mo't nga imala ka dagiti agasawa a Sir Arman ken Ma'am Ara.
Kaingingas latang agpaiso ni Sir Diyos ni... Saan ang mailibak nga anak ni Ami ni Sir Josh? Ay, ayan nga taitanday jay nga ami. Amangan no addamot ten asawa na. Kastamot ten nga adda anak na. Imbag ano addamayat anang asawa ken kuana. Apay ko mga awan, kung nagpintas mo. Ang natakaw ti dayaw na, saan ka de? Tinapudno nga gayan. Saan na akitaan tinapalabas, wano kasasaad ti ayatan na. Malaksid, no saan na napudno ti panagayat na. Agsangpet pa lang dagiti tattao, papa, mama. Nagmayat kitaan ti pan nakaarkos ti mansyon. Kan, ti agkakapintas akawngas dagiti umay dumaray iti paskan. Apay ngay talang nga damaangay kastoy di mansyon. Hindi pala kumaanaangay na ito eh. Di ta napanunot anangangay. Tamakumikum ta ka na yun iti trabaho. Pakaragsakak amin amayam-amo kada kayo ti kungkunak anapatag itibiyag ko, papa, mama. Sapay kumata, napintas na ita ko na mga idatag mo, iho. Masiguradok ang nadalos ken napintas ti puso ken kinatao na, papa, mama. Sige, syakto ti magkilatis, no talagamot lang anapintas ti ibagbagam. Iho. Ala, panawan kayo pa'y nga rod. Tayo naksukunan ti kunak akang runaan abisita tayo. Wow! Nagpintas kayo matan iti dayta ang make-up kan kawasyo, mami? Kasla kayo engkantada. Uray si kamat, anak. Nagtaer ka iti kasta alangham. Duma talaga ti kinapintas yo, mami. Iso siguro ang nasulisog ni papa kada kayo. Ayam no saan ang nasulisog? Awa na kumamit ita. Pilyo kamat. Taikalin tagampay lang ti kamali ni papam. Ngam na saya ti imbunga na, mami. Ay, jakman amukin ka, anak. No anyaman ti imbunga ti amin, makunaklataan na takaw ti dayaw ko iti dayjay apagteng. Uray tadak met abaya dayjay apan nakatakaw na. Wan man laangan. Amangan no agurura yan dagiti tao, ija mansyon yo, anak. Sumunga den tilugan ti anak ta. Sana makita ti nakalugan. Gaputa tinted ti sarming na. Sumagmamanulangan na kanito, makita tanti kunkuna na anapatag iti biyag na. Masapo lakas kanyak kapintas ti girlfriend na. Talabit na napintas, tanataermet ti anak ta. Alangan mo't nga agpili iti saan, amay kari iti kinataer na. Di adal nga tamat, akas kan kwa na. Aleta, aglukatan ti kotse, rumordan. Kasla Diyos sa iti kinapintas. Ngam, madlaw nga dan edad na. Nagpintasan. Jakpat yan na ito. Kasla ni Ami. Imposible na ito. Impanan iti sango tinapinta sa babae. Anya nga tatibagan ni Josh. Inala na ti mikropono. Agyaman ak unay kada kay amin. Iti idadar ayo iti daytoy napatag nga inangay ko aparti. Kayat ko ayam amo kada kayo, tipudpudno nga inak. Iso ti manager ken aking kukwa kadagiti Amis restaurant dito'y syudad. Iso ni Ami Claveria. Pudno ka di daytoy. Kunakon ka. Sa anak ka ding agtagtaga inap laang. Kayat ko apagyamanan ti inak. Ta iso ti nakautangak iti biyag ko. Inimetnak iti siyam abulan. Ket pagyamanak met ni Mama Ara, taimbilang nak kas pudpudno nga anak na. Kasladyak pat dyan. Ita, duan ti inak ni Mama Ara ken Mami Ami. Kiddawat, apakawanam ko madapapakin Mama, Mami.
May sak a Kristiyano. Nalipatak ti amin, idi nagkita ta anak. Naikat ti dagansan iti barukong ko, idi binigbignak akas inam. Pakawanan da kami kuma, Ami. Gapo iti kaawan anak mi. Naaramid mi kan katikas jay. Si papakawanak, nulakat agtultuloy nga ibilang nak nga ina ni Josh. Tikarbangak kas inana. Ada amin kan kakarbangan, Ami. Kat ulitan mi tagkidaw kan kati pamakawan. Gapo iti mading inaramid mi kan ka. Nang runay ti naramid ko. Pakawanan na kami kuma, Ami. Ditan papagayam, tinaggibusan, tiserya tayo itaalawas na pauwan. Natakaw, at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.